Биыл Қазақстандағы жолдардың 75% цифрлық диагностикадан өтті. Елімізде автожолдардың жалпы ұзындығы 127 мың шақырымнан асады. Соның 25 мың шақырымы халықаралық және республикалық маңызға ие. Ал 70 мың шақырым жол облыстар мен аудандарды жалғайды. Сондай оларға 62 мың шақырым көше жолдарын қосыңыз. Ұлттық сапа орталығының жылжымалы зертханасы жыл сайын 16 мың шақырымнан астам жолдың цифрлық картасын жасап, ақпараттық базаға енгізеді. Биыл осы республикалық маңыздағы 25 мың километр жолдың 18 мың шақырымына диагностика жасап үлгерген.